الحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. تنتم على تالتي كيسون النيم بالكيلاريا موي محمد وآله الطيبين الطاهرين. أني محمد لدمبايا نيمالو دمبايا سنولو وقولا نين ألنا تمرنا dino nin taranyato bi kacabe tarallori min kan wolomu sunkar mudo ti sunkar mudo de ko anata nyamin kila nyima la hadithul to ko Anas bin Malik ayin hadithu mutanafi' la وكايا متى عمر عبد الله بن عمر له قال كو فرض رسول الله صلى الله عليه وآله على لكيلا نيما يفرلا ينديكي على من كيسو نيمو كلا نين على دمبايا ليه صدقة الفطر سنكر مودولا صاع من شعير صاكلين شعير ولم كنتوتو أو صاع من تمر ولا كساعدي تمريتو أو على كل حر أو عبد أن النيبا بولي كابو فرو ممي بيلي أن جمل فنا ذكر أو أنثى كي ولا مسو من المسلمين مسلم الكون yang hadis mkilinti min kay tandi ko sunkar mudo nyin anyan takabole andon kilanyi ma sallallahu alaihi wa alihi ko Abdullah bin Umar ya fonyamin ayamaru di sunkar mudo kabo min to ay tolaro keje fendantanna wala mu fendantan wala munti wala mu kinto wala kintima fengolu anin tamare wayatina woto sunkar mudo bo akabo fenne to adama dingol be min domala kila nyima dun nata nyim bambandi nyako salillu nyantalenga fuaro lu ni miskino lu dahandi sadadano la ifanansi salo kontani kombe ka kontani nyami woto madama jako nyinka bo nyinka ma kafuaro lu kontani ndisalilu inin fan kamal be kan salo la kontano to woto korosiro nyanta kala min tikila nyima e min femol min to fo wollum femol ti min nu ba nya koto sallallahu alaihi wa alihi anin ala dimbayalu fengol timiya lon ko anin ala saibulu anin ala sati mulu anin ala banku mulu min belari inya koto ikabalu minna wotate sawunna no wo fengol la fen koten to foye woya tinna munyan tasiro min sotola je wolomu akabo min kamma ko kamin fodorum ugnuhum anis suali علي دهندي سدادان ولا في هذا اليوم يلون ولم نسلم وتو أكبو من كم ولم فوارو لن مسكينو لو إفنان سسالو كونتانو سوتي سسالو جورا كمو بيكا جورا نيامي أكبو ولا كم أكبو فيمو من فمو جاتو تو ومن كي كير كوتي دي amanke kafoko kinto lenyan tabola dia kuya hani barnin kinto be bola akabo min kama wolomu kayda handi sadadano la sallum wotoniya tarete be dinkrato kinto te damin barhani bi molu bije minnu be sularin yin sadala wote be mira lebe minekela itolu min senin wodin kira molla salo keno kilinti ibe wala katala kawoke ni atere itolu biga kinto fon jato domo walla man tamare fon jato long wote ita fala ko kila e tamare le to fanin kintombe wala dila
kaatu kila nin ay woto fo wolum fenti min ba ñaato sallallahu alayhi wa ali anin ala dimbayal bulu woto wate fendo fola mi ya lon ko aman taraje waya tinna woto mbe korosiro min kila wolomu ñin feŋo ka bo mine kamma a ka bo pour ñin kamma ka fuwaro lule kontanindi sallum fuwaro ñin min be dala ibe duniya dawo da a sekeno wo fuwaro ka tambile luwolum a ñabe sisey janiriŋo la a buka a sotono a sekeno wo fuwaro be sularin domor sifa la a buka wo sotono fuwariya sabo kammala nin salluŋo naata woto wo fuwaro i ñantale wo ni tora sifa ye boyi kaŋ ali ye fanaŋ kontanindi salluŋo bari ni ko madama kila ye kintole to fo woto mbe kintole bola walla ye tamarele to fo mbe tamarele bola hani kila ma fo wo kamma wollum feŋol ti min ba bulu woto ye fana min be bulu wo bo aman ben ni a tara salluŋo ite faŋo ka maanole domo somanda juno ye ño keso ta ya di fuwaro la andu wo ñanta woto woto la pour salo somanda ani ala dimbayale se kontani ko ini la dimbayale be kontaniri ñamin ete mano tabi e ñankataŋole tabi walla be na kinole tabi walla tabiri wo tabiri le ke ite wo domo bari ye ño kese mata ye wo di fuwaro la e ka mira ko añin fuwaro ñin a yita wo ño keso tale ka domo ko beyaŋol ka domo ñamin wolom ka ta ka ñimi la wo ñama a ya tara ama topoto nin hakkilo moolu ye a fay koma ima tamandi a ñama ibe alihaalo min to hakkilinta ya alihaalo woto abe kela woleti de kaatu ka ñin miiro tarandi kono ko kila ñima sallallahu alayhi wa alihi abe balu wala tumo min na feŋolu minnu bi je aka balu feŋolu minnu la ni ye taramba no ka ñanta wo feŋolu le ñin laŋa na balu walla wo mu kule ti mi ye lon ko hakkilima maŋ ñaŋ ka sii ka miira kila ñima wuluta makkale a tata pan madina wo dinkirato domor sifal min bi je aado la karo la manke domor sifate dula koten na karo la woto min se fuwaro kontanindino salluŋo wo dulato a se keno fuwaro min be gambia woto wo kontanindila no balin sa fo ata kontanindila no katum kono min manke fuwaro ti wo ka balu ñamin kila la wato la min manke fuwaro ti wo ka balu ñamin wol fana mankiliŋ wala ya tinna woto aliŋa hakkilo jiben nu baŋ fuwaro salluŋo ni ya tara kodo be bulu iñanta mano sanna ka ke sunkari muɗo ti mune ya tinna ite wo kodo kodimatala ya di wo fuwaro la niŋa farla yandi ko sate ba fuwari dan tambi je bari mo wo mo ye ta ye mani poti sabanani ta ya di ala niŋa farla yandi ko sate kono mo tan saba ye wo sifa ke kata fuwaro ñiŋ kaŋ fuwaro wo mano be tara la bulla bita waa fula le ñiŋ kamma ana baluwo keno je woto madama ijita mano sanne ina di ala muni ye tine ite kodo tale ya di a faŋo la isa fo ye ko kila ñima maŋ kodo ke kila ñima la wato la kodi ta bulu kodi ti je ko bi kodo be ñaamiŋ kila ñima la wato la kodo manke ñaton ko ti baluwo tamandi ñato ko bi kodo mu ñaton ko ti baluwo tamandi ñato ñami woto min mu ku ñimati nin min sa no kodo kodimata yewo di fuwaro la ani miskino la ye pare salo kamma andu ya di jannin salo be sila bi gambia birin akum fa kum dalasi keme fula ñoŋ hake mola tili kilin domoro wo be kaŋen ne fili ma fo ko ala saŋo mume be domoro bari dalasi keme fula ñoŋ hake
mola tili kilin domoro pura e kontani sallungo darasi keme fula mo kun kilingo wo se fesea fero sa sambanol woto janni bita mano sanna darasi keme fula la yadi ala minete darasi keme fulo fa taala yewo dum abulu afonya nim misalim fe fuaro balikono eteni la dimba ya lu mo woro wala mo sey wala mo kononto yeta ye jako bondi ila bawo jako kabole nyama ikunga ni la dimba ya mu mebe altol mo dala sikeme fula nyon hake alinyanta ka wala bondi jakoti sunkar mudoti itala dimba ya mo lulu biye ibe dala si wuli kilingo tala wala nyama yeta ya di fuaro la wala se fuaro kontanin dino salilungo katambi niya tarema ni boto le saya sambaye katu ite famo jato ila wo mano ni ba do maleka fenne ke akan woto ma fo molu minnu man kodo soto bar minni kodo soto minni nyata wolma wala mu ye kodo kodima di fuaro lula sunkar mudo to ni ko kila nyima ma ke mba fala naam kila nyima ma ke kila nyima la watu la kodo banke fenti ko bi kodo mu fenti nyame andon akadi mole la baka min bunyata wala mo pura ay kontan wala mu ko kumati amange ka fo ko ibe min famo dila la wala mu ko kumati hani adama dingo itara kontan ri ngay comfortable ay tara ten kun dim beti yani banna e sunkar sallu ko min ye fensu de ka kenyamin wala tinna woto abula ban afama la vitamin na walun ay wotabi do bige jannim banna salo kana abe sularin sisi janire wala anene ma sotono fuariya sabo kammala do bige abe la fira kasubo kilo kilin sam fuariya sabo kammala ma sotono ni te kodo kodima di ala walun min diata ay afama bita wala sanna ayake woto ka kese ma fengolu ta ke di molla moye mi kese ma fengolu soto tanaman tara woto bar mimbe kodo le bondi la kata kese ma fengo sankana di molla mba fole ko woman ke hakili ma yati kodo kodi ma fengo di ala katuni mobe kese ma fengolu sang ya di ya ta ya di fuaro la asiya ta fuaro fam bita marsedo kate wafu mun kamma na mun soto kodo soto kodo nin ayo soto ba kala minati ala sulo ala kontano sakano min abe kodo kala wol woto min nyinyata kodo kodima nin isano wodi dala si keme fula ni la dimbaya ni motan ne balikono ni atara molul le balikono motan famo siyata ba ni afako molul le balikono kili wo kilin ibe dala si keme fula le bolaye sunkar mudot afo ban fuaro min be dala ila wo dala si keme fulo min fula ya bo ini la dimbaya o kada dala si woli kilin nyonga ke jannim ban sunkar salo kasiyeta yala da konkon ika na mudo fel na sunkar mudo fel yewo dala si wuli kilimo diala so man da alafta tabiro min kala nimel wo wula rol fama bidasi se sana be min fala wole bunya warata a hormo warata adaha warata nyim fuaro fama katambia bula nyo kochola anin ala muso e nyo kochi wo kola ina nyoto boto ina wo domo sallum andite fam be ko domo sallum sunkar mudo kilanyi ma sallallahu alaihi wa alihi ay nyin sunkar mudo itandi aya dandi moli jannin tumo minna jako be farla yala moluka ni ajibe qais ibn sa'd radiyallahu anhu qala ko أمرنا رسول الله صلى الله عليه وآله ألا كلا يامر بصدقة الفطر سنكر مودولا قبل أن تنزل الزكاة جنن تمو من نجاكو بجيلا كنكو أكي كوي جاكوبو فلما نزلت الزكاة كبرن تمو من نجاكو واجبياتا جيتا مولو لم يأمرنا كلا من يامري ولم ينهنا أن أمام فتندي ونحن نفعله
ntol ba kan hani bin kabo ntol ba kelal bitula kan fanan bawo kila ma fa ko alkana ke jakola farlo kola woto ba kelal Ammar bin Sa'ad ate amukila nyima la salikilla lati ako anna rasulullah sallallahu alayhi wa alihi ako kila alaman kisoni nemo kila ni ala dimbaya liye amara bi sadaqatil fitr ay sunkar mudo ya maro di ko aseke sa'an sakilinti min tamr kabo tamareto aw sa'an wala sakilin min sha'ir kintoto aw sa'an min sult wala ay sakilin fanandi kabo sulto wonan abe ko kinto duron kesema fengolo wayatinna ni hadithu jibe hanibi kila nyima mimba nya koto sallallahu alayhi wa alihi ay waladi annon adi tafwaru ni miskinu lila wote defana mimbe nya koto wodi barabe kala ku kolembalati yela kodo bondi yeta ma no sang yena wo ma no mani ma di fuaro la andu yewo ma no min sang ya wul pur jakola kam sunkar mudo muni atinna wo kodo min yema no sangale to kodo tale ya di fuaro la afaw min dia tay ayasa woto mbe aliya mbal danila mo musa kata min nus kodo sotono dala si keme fula mo kili wo mo kili nyanta ka wala bo ni be Gambia kono dala si keme fula nyon hake niya tara mo mi kodo soto kodo bondi ya di fuarol bar ni man kodo soto kesema fengole be bulo wote so kesema fengo bono ya di fuarol nsengi lon ko akadi pour ka fuarol da handi sada dano la sunkar salongo kila ko nimmi ya abo janning sunkar salo janni bitala sallula isalon ko sunkar mudo le bo barniya tare ya bole salo kola abe ko sada le bo doron woto mbe sente sitinu ngako dinnu ko nyanta de la nyamin andun senyilla hakilo kono wati ko akadi minna wala alhalo wala bunyata nyanta wala jibela nyanta diro kala wala kan niya tarebe diro kala kana kanyin kankavo kila ye kesole dimbe kesole dila kolite kila bulu mari tela balu kono kodo lum nyaton ko yannin keso binala woto yamaro di tela koy fuwaru le mako to fuwaru ma koy anu fuwaru ma koy nyaade tambile ne kudiala afon jato sakino afon nyame alman nasunkar siala alaman ma bela jarbi nyol lungola alo marin alman alay sunkaru jodinna dunya anil akhirah innamu albadi ma sidi ali janim bal kontonna wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh